So guys, grabe yung baha dito. Ito papuntang Kaliwag, oh. Ayan, oh. Hanggang doon, dulo. Yun, dagat. Grabe, oh. Hanggang dulo. Papuntang Kaliwag, baha. Siguro lakas ng ulan kagabi. Ayan, oh. Papuntang Kaliwag, baha. Yan, papuntang Palengke, baha. Ano kaya nangyari? Lakas ng ulan kagabi, siguro. Lalim ng tubig dito papuntang Kaliwag, oh. Ayan, oh. Okay guys, update ko lang kung wala nang ano, baka bukas pa mawala yan. High tide eh. Ayan, galing.